Bonjour mes amis, bonjour tout le monde. Alors aujourd'hui, on va voir les types de textes pour terminer la séquence entre les types et les genres. On a déjà vu les genres de texte, c'est-à-dire le lien في صندوق الوصف باش ترجعوا ليه. Et maintenant, on va terminer avec les types de phrases. Merci pour les likes, merci pour les abonnements. Alors s'il vous plaît, essayez de consulter aussi أوربيت زمان. هي القناة الأخرى اللي تاهي فيها مواضيع ثقافية ورائعة. غنخلي الرابط ديالها تاهي في صندوق الوصف ونتمنى تلتحقوا بنا إن شاء الله. Alors, à partir de cette description, on peut déduire qu'il s'agit de beaucoup de types de textes. Nous avons d'abord le type descriptif, le narratif, l'expositif, l'argumentatif et l'instructif. Alors, pour les descriptifs et le narratif, surtout dans le récit. Le récit, ça veut dire les romans, les histoires, ou le verbe raconter, là où on raconte des histoires, il y a toujours la narration. Narrer et raconter. Le verbe narrer veut dire raconter. Et dans la narration, il y a toujours de la description. Alors, je vais choisir des textes, Inch'Allah, prochainement, pour vous, des textes descriptifs et narratifs. Des textes qui forment la narration et la description. On chauffe qui fait la narration et la description, les verbes qu'on conjugués en quel temps, qui fait la narration, bien sûr, le texte explicatif et l'argumentatif. L'explicatif, le mot ça veut dire j'explique. نعطي واحد المعلومه وتنحاول نفسرها avec واحد la ponctuation هي spécifique. في l'explicatif تيكونوا لي دو بوين ديكسبليكاسيون لو بوين فيرغول تنحاول نفسر شي حاجه اللي الناس ما عرفوهاش. l'argumentation هي اهم حاجه خصوصا بالنسبه للتلاميذ ديال السانكيام اني. l'argumentation كتحط بزاف بارفوا في الامتحانات وان شاء الله غادي نحط لكم امتحان ديال سانكيام اني وديال سيزيام اني. الوغ l'argumentation هي فاش تنكون تندير واحد الحجه واحد البيان على داك الراي ديالي، كندافع على واحد الراي معين، ومن خلال ديك l'argumentation كندافع على رايي بكل ادب مع الناس. يعني تيكون راي مخالف ليا وتنقول انا الراي ديالي وتنحاول نكون علمي ونكون منطقي. Je dois construire mon argumentation sur un point qui est très fort. Ça veut dire غادي ندافع على رايي بواحد الطريقه اللي هي très forte. Il faut employer la grammaire moyenne, bien sûr, avec les verbes d'opinion, je crois, je pense, à mon avis, je trouve, et aussi avec la grammaire, des procédés grammatiques comme par exemple la cause, la conséquence, l'opposition. Ce sont des éléments que je dois employer pour écrire un texte argumentatif. Inch'Allah, غادي نرجعوا لهذا الشيء كامله بالتفصيل. L'injonctif, le texte injonctif. L'injonction ولا l'injonctif هي فاش تنحاول نخلي شي حد يدير شي حاجه، يعني كنحاول نعطي نصيحه او لا تنحاول نعطي دي ريكومونداسيون وتنحاول نقول للناس ها كيفاش ديروا هاد الحاجه، كومون ترافيرسي لا ري، كومون بروندر ان ميديكامون، كيفاش نقطعوا الطريق مثلا، كيفاش ناخذ واحد الدواء معين باش ما نديروش اخطاء طبيه اللي ممكن تقضي على حياتنا. Le texte rhétorique, bien sûr, la rhétorique, il y a les figures de style ou le jamaliyat اللغة. فاش يكون التكست عامر بلا ريتوريك، يعني كل شيء فيه كومباريزون فيه ميتافور، هذاك هو لا ريتوريك وتتكون بزاف مع الناراتيف والديسكريبتيف. كونفرساسيونيل، من بعد غادي نهضروا عليهم كلهم. كونفرساسيونيل جات من كونفرساسيون، هو تيشبه شويه لو تكست ارغيومونتاتيف، يعني هادو هما لي تكست لي بلوز امبورطون: ناراتيف، ديسكريبتيف، اكسبليكاتيف، argumentatif, pardon, argumentatif. Nous avons l'injonctif, le rhétorique, conversationnel et prédictif. Prédictif غادي نهضروا عليه تا هو من بعد bien sûr، ولكن اللي اساسيين بزاف تيكونوا l'argumentatif, الناراتيف والديسكريبتيف. صراحه هما اللي تيكونوا تيتحطوا بزاف للتلاميذ. Alors s'il vous plaît, essayez de prendre ces vidéos, de prendre ces tableaux et de reprendre et prendre la vidéo. Please. Plusieurs fois bien sûr. هاد المرحله هادي ان شاء الله غادي يكونوا فيها غير دي زيليمون هكا كوم انتروداكسيون، ومن بعد كل تيب دو تكست غادي نحاولوا ناخذوه ونخدموه سورتو بور لي زيليف تاع السانكيام كي قلت، ولي زيليف تاع البريمير اوسي لو كوليج، حيت لي تيب دو تكست راه مهمين في جميع المراحل التعليميه ديال التلاميذ، ماشي فقط لي زيليف ديال الليسي بوحدهم، لا تا ديال بيان سور ديال الليسي والكوليج اي اوسي لو بريمير. الوغ حاولوا ما انكم تعاودوا لا فيديو بليزيور فوا، تاخذوا لي نوت، ولا كان شي تساؤل مرحبا في لي كومونتير، ما كاين حتى مشكل.
Alors, je peux répondre à toutes les questions, les suggestions. إلا كان شي طلب ولا شي حاجة مرحبا، ما كاين حتى مشكل. شكرا لكم بزاف انتبهتوا ليا في هاد لا فيديو واخا قصيرة، ونتمنى إن شاء الله في المستقبل نكونوا عند حسن ظنكم، وإلى لقاء قريب إن شاء الله.